Wid tid i d-ittwalin TQ5, twalam-d ussan-agi asalli i ɣ-d-isferḥen aṭas i d-yuɣalen si Libya, si Zwara, twalam-d, yeffeɣ-d wegraw amezwaru n wigad i yesɛan agerdas n tmaziɣt, les premiers licenciés de tamaziɣt di la faculté n Zwara i d-yezgan di tesdawit n Zawiya. Newwi-d ameslay n tlata inebgawen, yiwen deg-sen d Masin Fenkal, ma d sin, yiwen i neqqar le doyen de la faculté, winna d Nafaɛ Malti, akked daɣen ameɣnas i d-yewwin iselmaden si Bgayet ɣer Zwara, Neǧmi Hamisi. Tura nruḥ nenna-yas ad nessiwel i yiwen gar wigad-agi, inelmaden-agi i d-yewwin le diplôme neɣ agerdas-agi n tmaziɣt. Ihi nessawel-as i Massa Asirem. Ad s-nini Asirem, azul fell-am. Azul fell-ak, Mass. Acu, ihi, tamezwarut, am d-iniɣ kulci mebruk, imi d-tewwiḍ agerdas-agi-inem di tmaziɣt, kulci mebruk. Allah ibarek fik, tanemmirt a Guda, tanemmirt i yiselmaden i lawsat n selmaden-aneɣ, d tsagzen-aneɣ tmaziɣt, s idis n tussna, s idis ussnan, d nudel nejjem, aya d lṣemba lḥeqq ɣer-neɣ tɣusa, nejjem n tkisis, ad ncin ɣer-neɣ agerdas deg tutlayt tmaziɣt, licence. Fa caraṭ uhani tamxart bzayed, dan mer tanemmirt i yal ma muɣer seffu seg caraṭ uhani, dan ncin nuweḍ yeǧǧuǧi fnisin n tsira men ncin nṭnaweḍ. Mustaḥil nejjem ad naweḍ ntxerrej. Fa ncin bzayed, dan mer tanemmirt i iselmaden ihani, tanemmirt i Leqbayel, tanemmirt i Imaziɣen kul. D ayen isefraḥen mliḥ, mliḥ akka, nteẓẓu, akka i t-id-tenniḍ, tiqenṭyar gar Leqbayel akked Imaziɣen nniḍen, ladɣa wigad n Libya. Uqbel ad nruḥ s iseqqiyen s telqayt a Massa Asirem, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ melmi i tkecmeḍ ad txedmeḍ le diplôme-agi neɣ n tmaziɣt? Acu n useggas, 2015, akkenni? Way, nudel s useggas n 2015, amen ṣar nṭaneɣ bzayed n tlufa, baɛd ma nsemda s idis n corona, di ṣar tabeddi taccar, fa dawis metta ncnin nebḍa accar g ufuɣ n taxerj-nneɣ, agerdas-nneɣ nexxul. Daw nec d ddufɛa tamezwart kul, nudel nec d tidi 30 n inelmaden, amen alli nquḍ naweḍ i taggara, nec d sebɛa n inelmaden min ɣir-iw. Donc, kecmen 30 n inelmaden, ffɣen-d kan les diplômés, neɣ wid yesɛan agerdas d sebɛa kan, gar-asen kemmini. Way. Way. Tetbeɛem ahil i yellan di Bgayet? Way, ncnin gaddal nudel neqqar sɣran deg-neɣ s teqbaylit, s nefs n wahil n Bgaya. Ḥetta tantala ntsiwalen did-neɣ s teqbaylit, iselmaden. Di lmaḥud ur n-ttaɣen fell-aneɣ, d twilul, ur n-tsiwalen s twilult, qqaren s twilult. Ncnin nudel ḥetta lmenhaj iẓɣ ahil seg iman-is, yudel mamak ncnin ntnakez d ntari s tfinaɣ, mamak nniḍam li nxeddem zi zahanit ncnin g Libya. D nudel neqqar s ugemmay alatini, d neqqar s tfinaɣ, isekkilen n tfinaɣ. Fa ahil, am ahil n Bgayet, amen metta li yeggur di dahani tamurt n Libya. Akka i d-tenna Massa Asirem, tenna-d ɣran s sin isekkilen, asekkil aneṣli tifinaɣ, akken daɣen ɣran s usekkil alatini i sɣayen di tesdawiyin n Tizi Uzzu, n Bgayet d Tubiret di tmurt n Yiqbayliyen. Annect-agi ur d-yelli ara d aɛewwiq fell-awen, Massa Asirem, ad teɣrem s sin isekkilen, tifinaɣ akked tlatinit, mačči d aɣbel? La, caḍ gaddal nisi ncnin nuɣan tari s asekkil n tfinaɣ bes. Amen talatinit ur ntnufi cṭuɛer, wala d aɛewwiq, wala d tɣusa ukan. Nudel lɛadi, nezmer ad nari s usekkil alatini, nezmer ad nari s usekkil n tfinaɣ, tɣusa tuhanit terniya-neɣ tɣusa tzayda i ncnin, fa caraṭ tuhanit taṣbiḥ, yeɛni, ca tɣusa tṣelleḥ, ca tɣusa d taluft, yeɛni. Bɣiɣ ad ẓreɣ, Massa Asirem, kemmini, le mémoire, neɣ asentel, neɣ asenfar, d acu d-tewwiḍ asentel? Nigi nec didi Massa Nejla Geṭṭusa, nutlay dis f tuddsa n tmetti n Matwillul, iẓɣ التركيبة الاجتماعية n Matwillul, nuri-t s usekkil alatini, D-neglem dis, izuɣ nuṣef dis mujtamaɛ n At Willul, mamak yuddes, mani dis n teqbilin, mani ɛemren, imetta uddsen amyu, metta taṣert lli gurn sis At Willul. Ṭabɛan, am akken nessen cnin am tmetti n Imaziɣen gur g ubrid n tabaḍit, imetta xtaren, izuɣ frenen abrid uhanit, d-nutlay f imensayen n At Willul, d tɣisiwin n mayu kul, muhim f tmetti n At Willul. Miga ma katmel-d tamal, izuɣ tɣusa trajat tamezwart, lli ha ttekkin fell-as inelmaden, izuɣ midden i la ttigen g unadi, i la ttigen g tezrawin deffir-nneɣ. Bac ad afen tɣusa tussnant, twag s usekkil alatini, izuɣ tifinaɣ tɣusa cad taluft, kul ahem ci twari s wawal maziɣ, s wawal-nneɣ necnin, d tarrayt tussnant, tɣers tasnarrayt ɛilmiya, yeɛni. Wigad i d-yettwalin TQ5, ahat llan wigad i ifehmen acu i d-tenna Massa Asirem, tenna-k belli le mémoire, neɣ asentel, neɣ asenfar i s texdem la licence-agi-ines, le mémoire, icudd ɣer tuddsa tamettit n At Willul. At Willul d Imaziɣen i d-izgan ɣef lebḥer n Zwara. Qqaren-asen At Willul, llan At Nfusa n udrar, llan ɛni At Willul. Ihi, tenna-k texdem le projet-ines, le projet de fin d'études, akken neqqar s tefransist, asenfar n taggara n tezrawin ines, txemmem ɣef annect-agi, tmuqel yakk amek i tga tmetti, ansayen-ines, leɛwayed-ines, daɣen txemmem une étude comparative akked tmetti taqbaylit, deg wacu mcuban, deg wacu mgaraden ar taggara. Bɣiɣ kan tura ad tt-iniɣ d anwa i yellan deffir, aselmad i yellan superviseur-ines. Tura aseqsi i d-itteddun, Massa Asirem, bɣiɣ ad d-iniɣ d anwa i d anemhal n tezrawt-inem, ayen umi neqqar s teglizit supervisor, neɣ s tefransist le superviseur, d anwa-t? Way, anemhal n tezrawt-nneɣ netta d Mass Yunes Mesɛudi, uhanit yettelmad deg-neɣ seg lewwel g idis n anthropologie, izuɣ tasnalest. Necnin daw nefren asentel uhanit, d netta yessen bzayed g idis uhanit, d-iɛawen-aneɣ, yeɛni, d-ibeddi-d-neɣ s yah, yeɛni, as-mleɣ tanemmirt i Mass Yunes f tbeddit-is d f yal tɣusa i d-aneɣ-tt. Mass Yunes Mesɛudi d aselmad aqbayli i tt-iselmaden di Zwara, yiwen gar rebɛa i yellan akka tura sɣarayen di, akken i t-id-neshem di tedwilt-nni yezrin. Tura bɣiɣ ad kem-steqsiɣ a Massa Asirem, d acu i d isenfaren, d acu i d iswi-inem di tudert, mi d-tewwiḍ tura la licence, d acu ad txedmeḍ, ad tuɣaleḍ d taselmadt, neɣ ad truḥeḍ ad tkemmleḍ anadi-inem, ad txedmeḍ doctorat-inem, neɣ d acu i m-d-iqqimen ad txedmeḍ a Massa Asirem? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad truḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Nec dis bzayed n ibriden, izuɣ bzayed n isenfaren txemmemeɣ disen, s idis n tantala, ɣef tantala n At Willul, s idis n tasnilest, d tjerrumt, d tsekla, faxul bzayed n ibriden uriɣ-ten ɣef iman-iw, u quddeɣ can anca xtareɣ beẓẓebt tɣusa lli nec ha ttigeɣ. Ammen bzayed nec ara xseɣ ad xedmeɣ fell-asen. Yeɛni ḥetta ukan d tizrawin, yeɛni nettira men anci nsemda lmajistir g usentel uhanit n tuddsa n tmetti n At Willul, ammen dis baqi bzayed n ibriden, nec nɣelli-k uɣer-neɣ tizrawin tusnanin twagent ɣef At Willul. S idis n tantala, tasnilest, bzayed n idrisen, tazrirt n tutlayt tayemmant, g uselmed n Bucir, Meckun. Bzayed n isental, d bzayed n tɣisiwin, tizrawin, nexs ad neg fell-asent tizrawin-nneɣ, asenfar-nneɣ. Akka i d-tenna Massa Asirem, tebɣa ad tekcem, ad tkemmel leqraya-s, ad tawi deg unadi ayen icudden ladɣa tasnilest, la linguistique, s tantala, neɣ le dialecte, neɣ le parler n At Willul. Aseqsi d-itteddun, a Massa Asirem, tantala n At Willul, ila lxilaf mgarad akked At Nfusa? Dis acar n umgired, izuɣ lixtilaf jar-aneɣ d tantala n Nfusa dis way. Am ncab zayed, ntakez deg baɛḍ, necni ɣer ayad Legend anfusi, utla lɣer-nneɣ ntnakez, necni nɣaḍi deg nfus ad takzen deg-neɣ. Ris amgired deg tantaliwin-nneɣ. Am ɣer-neɣ tantala, tigam tantala twillul, tella deg Jerba, tantala n Gellala, tantala twillul, بالضبط، nefs-is. Ad tsiwlet s twillult deg Gellala, ad k-agzen. In Gellala tutlayin dahant ad tsiwlen s tantala-nsen, necni ntakez deg-sen. Nna tantala n Gellala deg Jerba, teqreb i twillult iṭer n tenfusit. Ad qqareɣ, massa Asirem, ila amek aceṭṭaḥ umgarad, tantala-nneɣ tcuba ugar ɣer tin i yellan di Gellala, di Ǧerba, di Tunes, ruḥ ɣur-sen, effectivement. Dinna, ki qqar belli tantala-nneɣ tcuba ugar ɣer tantala i yellan di Tunes, ladɣa di Ǧerba, akked Gellala. Maca ɣur-neɣ di tmurt, tcuba ɣer tcawit, axaṭer ẓriɣ belli di Ǧerba ttmeslayen tcawit. Donc, ihi, At Wilul, tantala n At Wilul tcuba ɣer tcawit imaziɣen, akka, non? Teqreb, way, teqreb, ntakez deg-s. Necni, mani s-neqqar, deg tesdawit, neɣra lmaddet izeɣ, ahil n tantala, neɣra tantala taqbaylit, tcawit, neɣra tamẓabit, neɣra guda n tantaliwin, ammen ṭebɛan ur neɣri-c kemmelnet, neɣra lek ɣer-neɣ lmaḥud drus, nna d aseggas, nejjem ččat lemded izeɣ ad tagzed tawalin n tantala tekmel. Ammen nudel ntakez, yeɛni nejjem ad nakez s yal tantala tula necni neqḍeɛ fell-as izeɣ neɣri. Nessaram, massa Asirem, ad tuɣal d taselmadt ula d nettat di tesdawit n Zwaṛa. Kemmini, d acu d asirem-inem di tudert-im, a massa Asirem? Est-ce que tuɣaleḍ, tebɣa ad tuɣal d taselmadt, tasdawanant, neɣ d tamnadit? D acu d asirem di tudert-im? D acu? Wa, ncxul udleɣ taselmadt, nec aṣlan xedmeɣ taselmadt s 2012, al wass-u, nec taselmadt deg tinmal dahani n tmurt n Zwaṛa, slemdeɣ ṣṣef lewwel d ttani d ttalt, al wis tẓa izeɣ ṣṣef ttaseɛ, netteɣra disen, netselmed disen. Ammen xul xseɣ awiɣ abrid n unadi. Ma ɣer lek, di saguda n iselmaden min ɣir ci nna neggay ḥetta car deg lkursat d tselmad, yeɛni ɣer-neɣ dahani mi d-neqqar deg tmaziɣt, ammen xul xseɣ awiɣ abrid n unadi i yidis n tmaziɣt. Nec mani qqareɣ, d tseɣriɣ d tselmadt n libtida'i d lmutawassiṭ. Tanawi sdiɣ uci u ɣer-neɣ-c idlisen, u ɣer-neɣ-c iselmaden, ulac ma mu yetteɣra deg tanawi la. Ɣer-neɣ libtida'i d lmutawassiṭ. Ad wen-d-qqareɣ massa Asirem d akken nettat tella teqqar, en même temps tesɣaray deg uswir amenzu akked uswir alemmas, deg At Willul di Zwaṛa. Tanemmirt-im a massa Asirem, akka i d-nusa taggara, maca ad wen-d-awiɣ tidiwiniyin nniḍen, ama d wigad i d-iwwin akka igerdasen-nsen, les diplômes, neɣ d wigad yesɣarayen, ladɣa iqbayliyen, sya ɣer zdat. Ad d-tiniḍ kan awal-im aneggaru, massa Asirem? Tanemmirt a Budan, tucid-aneɣ lmaḥud n utlay didek, d tanemmirt i yal mummu ɣer sufus g usuli n tmaziɣt d tmezɣa d useknis i umaḍal kul. Nettiram n necnin anik tɣuṣa tamqart i lezzat, d anadel necnin d iqbayliyen, d imaziɣen n Lmeɣreb, d imaziɣen n Tamezɣa kul, anadel d ufus d-iǧǧen, d anadel ntakez g baɛḍna, d anadel nekmel, ncallah, anik tɣuṣa taṣbiḥt i lezzat. S imeslayen-agi n usirem i d-nusa taggara, nekk d massa Asirem i d-yennan d akken d ulaqra nuɣal ad ncudd akk iman-nneɣ assaɣen gar iɣerfan imaziɣen d iqbayliyen, d imaziɣen n Lmerruk, icawiyen, d itergiyen, d imucaɣ, d wigad n Libya, d Tunes, ɣer taggara. Ihi sya nemlil d win nniḍen, d isental nniḍen, d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt.